Why are you traveling by bike? Wieso reist du mit dem Fahrrad? Why do you travel by bike? Wieso reist du mit dem Bike? Ja gut, dann Dirk, ist eine einfache Frage. Und zwar, wieso bist du früher mit dem Bike gereist, also mit dem Fahrrad? Andererseits war das Abenteuer ganz einfach. Das Abenteuer und zu sehen, schafft man das oder nicht. Und das war für mich damals ja auch ganz neu. Ja. Und ich habe es bis heute nicht bereut. Es war trotz vieler Schwierigkeiten eine schöne Reise und ein schönes Abenteuer. Und To travel slowly. This is kind of ecologic way to travel. Because it's easy and it's nice to do. You move and you feel the wind. Because it's the, well, I think the best way to see a country and to see everything, to smell everything. And it doesn't go too slow. Slow down the rhythm of our life, because on your day life is very speed all the time. And for the challenge too. Yeah. Physical change. Yeah, it's not easy to do. Yeah, we always meet nice people on the way. Yeah, it's cheap, but that's not, no, it can be expensive too, of course, when you have an expensive bike. But in general, it's of course good for the environment too. Kann man das nur machen, wenn die Maske nicht da ist? Na, ist egal, ist egal. Dann vorher mit der Maske. Ja. Da geht schon. Weil das besser ist als, ja, besser ist als Autofahren und besser als Laufen. Genau die richtige Pace. Und du kannst immer an jedem Ort anhalten. Und so bist du eher dynamischer mit dem Fahrrad. Just can go everywhere without plane. It's possible to visit a country far away or home. Wir gehen zu langsam. Ja. Macht einfach Bock, also es hat mit Fliegen nichts zu tun. Es ist einfach überragend. Du nimmst halt alles mit. Challenge und so. Genau. Überragende Challenge, ja. Du kriegst halt Dönerspießwaden, die man hier jetzt noch nicht so erkennen kann, aber irgendwann am Ende der Reise ist das auf jeden Fall der Fall. Ja, das kommt, das kommt. Du lernst halt so nette Schweizer kennen, ne?